Үсмер балаға һеләүһен ташланган хәл Өфө янындагы лагерьларның берендә теркәлгән. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстанның табигатьтән файдалану һәм экология министры урынбасары Камил Биргулиев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Камил Флюрович, шулай итеп, үсмер балага һеләүһен ташлану билдәле булуы менән төрле имеш-мимештәр күп таралды. Кемдер шунда ук ул котыру сире икәне билдәле инде бу һеләүһендән кемдер күргән, кемдер юк, әле анализлар расланмаган, хәл нисек һуң? Әле көндә ул анализларның результаттары юк. Ул бик катмарлы гына бит инде бу анализлар. Ул 10 көндән 30 көнгә тиклем билдәләнергә мөмкин инде. Шуңа әле көндә анык кына әйтеп булмай, бу котыру сире булдымы, или икенче бүтән сир микән. Шуңа унда сорактар кырагай хайвандар кешегә ташланган сорактар инде ел сайын теркәлеп тора. Ул елына 1-2 тапкыр теркәлә торгайны, бына 24нче елда инде 2 тапкыр булды. Шуннан соң инде 25нче елда, үткән елда инде 5 тапкыр булды. Шунлыктан да инде әйтеп үткән килә, бундай осрактар күбәя башланы инде адакы елларда. Буның ниндидер сәбәпләре бармы? Сәбәпләре бар, чөнки безнең бит инде ул кырагай хайвандар арасында булган осрактар, улар башлыса төлкеләр арасында, бүреләр, бурһыктар арасында, безнең адакы вакытта инде адакы елларда хатта бер 10-15 елды алайык, төлкеләрнең саны арта башланы. Республика буенча. Республика буенча 20 ярымга итте әлеге көндәрдә инде әлегрәк ул адрак ханы ине. Чөнки һунарчылар төлкеләрне атып алырга тырышмай, халык бит инде хәзер төлке һунарчылар да әдермәгән. Һунарчылар да әйде, күп кенә һунарчылар бит инде махсус хәрби операция зонаһына китеп, тоже шунлыктан ябай һунарчылар ябай һунарчыларның илкәһенә уларның эшләре дә бит инде авыллардан, мәсәлән, күбәйде бит инде, шуңа һунарчыларның вакыттары да йетмәй, һунарчылар да йетмәй. Һәм төлкене атып алуның, бына шундай күп таралып киткән хайвандарды, бүрене шул исәптән атып алуның бер ниндәй дә улар өчен файдаһы юк. Шулаймы? Әйе, файдаһы юк, шунлыктан да инде һунарчылар улар атып алырга теләмәйләр инде. Шуңа кайһы бер осрактарда инде төрле усулдар кулланабыз. Безнең махсус министрлыкта бирелгән, булдырылган буйруктар буенча инде махсус рөхсәт кагыдары бирәбез. Бу осрактарда махсус рөхсәт кагыдары менән ул ел әйләнәһендә һунар итәргә була. Әгәр дә ябай һунар итү рөхсәт кагыдары менән һунар мизгилендә генә ярый икән, махсус рөхсәт кагыдары менән ел буе. Тагыла әгәр дә инде без махсус рөхсәт кагыдары бирәбез икән, ул вакытта инде транспорт кулланырга мөмкин. Каргыдәрләр транспорт кулланырга мөмкин. Улар кемдәргә бирелә бу махсус рөхсәт кагыдары? Безнең төрле территориялар бит инде, һунарчылык территориялары. Башлыса ул һунарчылык менән һөнәри рәвештә кулланган биләмәләрдә инде без егерьләргә бирәбез. Улар шул ук рөхсәт кагыдары менән кулланып, алар транспорт, каргыдәрләр кулланып, бу төлкеләрне, бүрләрне атып алалар инде күбрәк. Чөнки каргыдәрләр менән бит тизрәк алуы еңелрәк. Шуңа шундый усулдар кулланабыз. Тагыла инде безнең муниципаль берәмектәр хәзер адакы елларда бундай осрактар күбәйгәс, төлкеләр күбәйгәс, авылларга керә башлагас, бүреләр дә бит инде авылларга якынлаша. Шуңа улар үзләренең премияларын булдыралар. Безнең республикала где-то примерно 15-18 муниципаль берәмек премия, һунарчыларга премиялар бирәләр инде. Бұл енді халықты ошондай кыргай хайвандардын улардын һунарынан азат этүү үчүн куткаруу үчүн да шулай бит. Баягы һеләүһен сурагына әйләнеп кайтайык, Камил Флюрович. Гомумән бына ошо һеләүһендән кешегә ташлануу ул еш күренешме табигатьтә?
еш күренеш түгел, әйтеп үттем бит инде, ул осрактар безнең республикала 200 тапкыр гына елына билгеләнә торгайны. Башлыса инде улар төлке менән һәләүһен ул Һирәк күренеш. һирәк күренеш инде. Һирәк күренеш. Һәм Котыру сиренә лә күбрәк менә ошо төлкеләр дусар була дип беләбез. Ешрак улардан табыла. Башка тагы нинди хайвандарда менә Котыру сире булуы ихтимал. Интернетта хәзер төрле мисалдар китерә башлаганнар, хатта мышы ла котырган икән дигән хәбәрләрдә имеш-мимештә тула. Мондай булуы мөмкинме? Мөмкиндер инде. Ну, башлыса инде ул ерткыч хайвандар арасында була. Улар аю, бүре, бурһык, һәләүһен, төлке, вот шундый һунарчылык ресурслары Котыру сире менән авырга мөмкин инде. Сөнки бу ничек тарала? Улар ерткыч бит инде. Улар гел үҙҙәре һунар итәләр, шуңа ла ул шундый ниләр тарала. Нисектер иҫкәртеп буламы ҡырағай хайвандар араһында был сирҙе? Иҫкәртеү өсөн инде буларҙың һанын көйләргә кәрәк инде. Әйтеп үткәнсә, мин әйткән сараларҙы ҡулланырға кәрәк, һунарсыларҙы йәлеп итергә кәрәк, күберәк атып алындар өсөн. Нисектер бына вакциналар уларҙы ҡулланып буламы? Ветеринарҙар инде вакциналар да ҡулланалар. Улар антирабический дип атала инде. Улар безнең һунарсылык биләмәләрендә шул территорияларга бирәләр ул лекарстволарҙы инде. Бына ниндидер бер Башҡортостандың районында шундай ҡырағай хайуандың ҡоторған булыуы билдәләнде, ниндидер анализдар ярҙамында асыҡланды икән. Артабан һеҙ нисек эш итәһегеҙ, нимә эшләйһегеҙ? Был осраҡта инде ветеринар хеҙмәттәгәрҙәр улар сикләүҙәр булдырыла, карантин булдырыла һәм ошо зонаға яҡын урындарда инде күберәк атып алыу эштәрен алып баралар. Без дә үҙебеҙҙең әйтеп үткәнсә махсус бойороҡ булдырабыҙ, махсус рөхсәт ҡағыҙҙары таратабыҙ һунарсыларға, егерҙәргә, вот шул махсус рөхсәт ҡағыҙҙары менән күберәк инде атып ала башлайҙар. Һандарын кәмитәләр, ҡырағай хайуандарҙың, йыртҡыстарҙың ул осраҡтарҙа. Һәм ошондай саралар менән нисектер иҫкәртергә ярҙам итергә була. Иҫкәртергә ярҙам итергә була. Билдәләре тураһында ла әйтеп китәйек, Камил Федорович. Мәсәлән, мөмкиндер өй эргәһенә ҡырағай ниндәйҙер бер хайуан килгән, нимә иғтибар итергә? Әгәр дә инде төлкө килә икән, йәки бүре кешенән ҡурҡмай икән, улар кеше йөрөгән ергә яҡыныраҡ килә икән, был осраҡтарҙа бик тә иғтибарлы булырға кәрәк. Ветеринар хеҙмәткәрҙәргә, беҙҙең инспекторҙарға хәбәр итергә кәрәк инде, ул осраҡтарҙа инде. Әгәр дә ауылға яҡынлашып, кешенән ҡурҡмайған хайуандар килеп сыға икән. Ғөмүмән, бына кешенән ҡурҡмау тигән һүҙ, ул ҡырағай хайуандар өсөн ғәҙәти булмаған күренеш. Әйе, шулай. Әммә һуңғы ваҡытта был улар ҡурҡыуҙы онота башланы шикелле. Атаҡҡы ваҡытта уларҙың һаны күбәйеүенән дә һунарсылыҡ ресурстары яҡыныраҡ килә башланы инде. Улар хәүеф тоймайҙар. Әйе. Улар ашамлыҡтар да бар бит инде. Сүпсәр өйөмдәре шунда килеп яҡынлаша башлайҙар. Эйе, ундай осраҡтар тоже бар. Әгәр улар популяция һарта икән, тимәк, урманда улар өсөн аҙыҡ кәмей килеп сыға. Аҙыҡ кәмей, уларҙың һәр береһенең үҙенең территорияһы бар бит инде, һунарсылыҡ ресурстарының үҙҙәре яҡыныраҡ килә башлайҙар инде ауыл ҡала тирәләренә. Шулай итеп, хәбәр итергә кәрәк, тимәк, муниципалитеттарға, әгәр ҙә үҙҙәренең биләмәһендә ниндәйҙер ҡырағай хайуандарҙы күрәләр икән. Беҙҙең министрлыҡҡа инде, беҙҙең оператив телефон бар, ҡыҙыу линия бар, ул көнө буйы эшләй, көнөйләнән дә шуға ла 214-30-18 шул телефон менән. Камил Федорович, быны һеҙ әйттегеҙ, әле Башҡортостанда ҡырағай хайуандарҙың ҡайһы һаны арта башлаған тип, был һеҙҙең күп йыллыҡ күҙәтеүҙәр буйынса тинегеҙ. Ул бары тик Башҡортостандағы да шулаймы, әллә күрше төбәктәрҙә ниндәй хәлдәр күҙәтелә? Коллегаларма аралашаһығыҙмы? Бындай хәлдәр беҙҙең республикала ғына түгел, ул бөтә Рәсәй территорияһында ла, шулай уҡ интернет селтәрендә бит инде күргәнегеҙ барҙыр. Бындай хәлдәр бөтә Рәсәй территорияһында. Хайуандарҙың, ҡырағай хайуандарҙың һаны арта аҙаҡҡы йылдарҙа. Һәм был һунарсыларға нисектер көйләү буйынса, уларға рөхсәт ҡағыҙҙарын биреү буйынса, арттырыу буйынса, һаны буйынса
бик нык артып китәнде һунарчылык ресурсларын гандары. Без әлбәттә шундый көйләү эшләрен алып барасак, ел һайын безнең үткән елларда инде без 85 буйрык булдыра торгайнык, кул куя торгайнык. Үткән 25 елда был хан 190-га итте. 2 тапкырга артты. 2 тапкырга артты. Был буйрыктар 2 тапкырга арткыз бит инде үзегез күреп утырагыз. Безнең был буйрыктар үзе генә кул кылмайбыз. Был буйрыктарга ул муниципаль берәмлектәр безгә мөрәҗәгать итәләр. Ветеринар хезмәткәрләр, егерьләр, һунарчылык хуҗалыктары, шунлыктан да инде был буйрыктарның саны арта ел һайын. Шулай дип, тамашачыларыбызга нинди теләкләрегез булыр буна шундай хәвефле сорактар кабатланмаган өчен? Нисек үзеңдә ошо кыргай хайваннардан хакларга? Әгәр дә инде кешеләр үзләренең өйләре янында һунарчылык ресурсларын ерткыз хайвандарды күрә икән, безнең министрлыкка шылтыратырга кирәк инде. Тилгенә әгәр дә тагыла муниципаль берәмлектәрнең территориялары бар бит инде. Шуларның территориясында кергән усакта инде полиция хезмәткәрләренә шылтыратырга мөмкин. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстандың табигатьтән файдалану һәм экология министры урынбасары Камил Биргулиев мәһәлләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.